Hostia, don Manuel. Carallo eterno. Que teño que ir á feira. A que? A buscarche muller. Ajá. Non vales pra nada. Non has casado. Mira, don Manuel. Estás todo o día dándolle guasnazo, cobráis.